ʻOku ou kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo atu ka ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai homou polokalama anga maheni ko ia ʻi he Pulelulu kotoa pē, ko e Fafangu ʻo Saione. Fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na pe ko e ngāueʻanga ʻa e tau polokalama ko ia kuo fai hano teuteu ke fakahoko atu ʻi he ʻaho ni, fakaongo atu pea mei he Fafangu ko ia ʻo Saione, pea mou toki share atu e tau polokalama. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei e faifekau pea mei Senē, ʻAositelēlia, pea faifekau Salesi Vaka, ko e ʻuhinga ko e polokalama ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko he ʻaho ni. ʻOku ou ʻiloʻi ko e ngaahi fatongia pea mo e ngāue kuo ui koe ki ai, faifekau, ʻoku ʻikai pē ke siʻisiʻi ha taimi. Ka ko e ʻuhinga ko e faingamālie, ʻoku ke faingamālieʻi ʻi he Pulelulu kotoa pē ke fakahoko ai e fakatalanoa ko eni Fafangu ʻo Saione, ko e tāpuaki ia, ʻikai ngata ʻi he polokalama ni, ka e tāpuaki ia ki he kakai kotoa pē ʻoku nau fanongo ki he ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakahoko, ʻikai ngata ʻi he polokalama Fafangu ʻo Saione he Pulelulu, ka ʻoku toe fakahoko foki mo e tau polokalama malanga ko ia ʻi he ʻaho Sāpate maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻI heʻene pehē ʻoku talitali lelei koe faifekau, fēfē hake ʻa e ngāue pea mei Senē, ʻAositelēlia na, fēfē hake tuʻu ʻa e ʻea pea mei he konitinēniti? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo, Laumālie, ʻi heʻene fakahoko lelei kitaua he pongipongi ni. Kuo hoko foki e pongipongi Pulelulu kotoa pē hangē ha taki taimi ke ta lava ʻo femātaaki ai, koeʻuhi pē ko e polokalama ko ē ʻa e Fafangu ʻo Saione. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Solo kae ʻumaʻā e polokalama. Mālō muʻa kei matuʻuaki e fai ʻo e fatongia. Tau meʻa, tau laveʻi pē ko e fuʻu kuonga faingataʻa eni kuo moʻumoʻua ʻa e tangata, ʻikai ke toe ʻi ai hano fuʻu taimi fēfē ke maʻu ha kiʻi faingamālie maʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi ngafa ngāue kuo ui kitautolu ʻe he ʻOtua Māfimafi ke tau fakakakato. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ʻi ho taimi, koeʻuhi ko e taimi kuo fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke ta polokalama ai. ʻE Solo, ko e fonua ni ʻoku mau kei tuʻu pē he tuʻunga tatau, pea ʻoku ou tui ʻoku tau tuʻunga tatau kotoa pē ʻa māmani, ko e tafaʻaki ko eni ki he degrees ʻo e ʻea, ʻoku kiʻi ʻalu hake eni ʻoku mau ʻi he 17, 18. ʻA e ʻaho ni pē, ko ʻaneafi naʻe kovi ʻaupito naʻa mau ʻi he 15, 16. Pea ko e ʻaho ni ʻoku mau kiʻi ʻalu hake ʻo 17, 18. Lā lelei pē fonua ni, pea ʻoku mālū ʻa e ʻea, ʻoku ʻikai ke toe ngaungaue ʻa e ʻakau ke mahino ʻoku angiangi mai ha ʻea. Pea ka ko e māfana, ʻoku māfana pē ʻa e fonua ni ʻi he ʻaho ni. Fāmili Solo, ʻoku mau kei fetāʻutuʻi pē ʻi he feituʻu tatau, ʻa ia te mau toki ʻosi mei ai ʻi he ʻaho 19. Ka ko e ʻosi ko ia ʻe Solo, ko e meʻa ʻoku mahino kiate au he tuʻu he taimi ni, fuʻu tuai e ngāue ʻa e ʻinisiua, pea mo e koeʻuhi ke fakahoko e foʻi ngāue. Ka naʻe tā mai ʻa e tafaʻaki ko eni mei he Department of Social Housing, ko eni ke mau interview ʻaneafi, hangē ʻoku ʻikai ko e moʻoni eni, ka ko e mahamahalo eni, ʻe Solo. ʻOku hangehangē kuo fekauʻaki e ʻinisiua mo e housing ke kumi ha ʻapi lahi ke mau hiki ki ai ʻo nofo ai ʻo mavahe mei he hōtele. Mei he ngaahi, mahalo pē ʻoku fuʻu lahi pē fakamole ʻoku nau fai ki he ngaahi totongi e ngaahi hōtele he mau nofo. Ko e talu eni ʻe Solo mei Maʻasi ʻo e taʻu ni. Konga kimui ʻo Fēpueli ki Maʻasi, Maʻasi mau hū ki he kamata ʻemau nofo hōtele. Ko e ʻalu eni ke ʻosi e taʻu ni mo ʻemau kei nofo pē ai. Pea neongo, ʻoku ʻi ai e kaveinga Solo. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u hohaʻa ai kau tuku ke u lue pea mo e ui ko eni. He ʻoku ʻi ai e ʻuhinga. ʻOku ʻikai fai noa ʻe he ʻOtua ia ha meʻa. ʻOku ʻikai fai noa ʻe he ʻOtua ia ha meʻa. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku te ʻalu ʻo faʻaki ai ko e faingataʻa, ʻoku ʻi ai e kaveinga ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku te faʻaki ai ko e tāpuaki, ʻoku ʻi ai e kaveinga ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia Solo pea ko e tuʻunga e ʻaho ni, fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa, kau fakafoki atu Solo. Moʻoni lahi ʻaupito, ʻe Faifekau, pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻa e tāpuaki ʻoku lava ke maʻu. Pea neongo ko e faingataʻa foki eni ʻoku ta faʻa talanoa ki ai he ngaahi polokalama lahi. Ko e tō ʻa e ʻuhanga, ngaahi faingataʻa fakaenatula, pea ʻoku ʻikai ke loto foki hangē ʻoku ke faʻa talanoa ki ai. ʻOku neongo ko e nofo hōtele pea ʻoku sio vakai ki ai e tokolahi ko e nofo lelei, ko e nofo he feituʻu ʻoku mahulu hake hono toe lelei ange. Ka ʻoku ke faʻa fakahā foki he polokalama kotoa pē, ʻoku ke fakaʻamu koe ke fai mo foki ʻapi. Ko e ʻikai ke te tatau ha feituʻu. Ka ʻoku ta manatu Faifekau ki he taimi ko ia ʻoku ui ai ʻa e kau faifekau ki he ngaahi potungāue, pea ta ui ke ʻalu ki ha kiʻi kolo maomaonganoa, ki ha kiʻi motu ʻi Haʻapai pe ko fē ia. Pea ʻoku nau tala leva pē, ko fē pē, neongo faingataʻaʻia e nofo mo e meʻa, ka ko e ui eni ʻoku ui ki ai. Kuo pau pē ke ō fehangahangai mo e faingataʻa ko ia, ē. Ko e ui eni ʻoku ta fanongo taua ki ai, ʻoku ui eni, ko e ʻalu eni ia, ʻosi eni mai na ono, ui ko e ʻave ki he hōtele tuku ai, ko e nofo hōtele fuoloa moʻoni. ʻOku ui ko ē ki ai. Ka ko e toe eni hangē ko e fakahā Faifekau pe ko e hā ʻa e ui mo e pōpoaki ʻoku tau fakaongoongo ki ai, ʻoku ʻuhinga ai hono ʻave ko ē ʻo tuku fuoloa ʻi he hōtele. ʻA ia ko e ʻosi ia ko eni, mahalo ko e foki au ki homou ʻapi he ʻikai te ke toe fie ʻalu ko e nofo hōtele toenga. Ko e hōtele ko e kiʻi ʻaho pē tolu pea tau foki ko ē. ʻOsi e māhina ʻe ono ia. ʻE mālō, mālō Solo. Kae kehe, ko e Faifekau, ko e ʻaho ni ʻoku ou tui ko e ʻaho fakaʻofoʻofa eni, ʻi he tau toe maʻu ʻo ia hangē ko e talanoa ki ai, tau foki mai ki he polokalama. ʻI heʻene tuʻu ko eni, ʻi he uike kuo ʻosi Faifekau naʻe ʻi ai ʻa e fehuʻi naʻe toe he uike kuo ʻosi, naʻa ta kole pē ki he tokotaha ko eni. Ko e ngaahi ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e fehuʻi naʻe ʻomai ʻe he taha ko eni naʻa ne ngāueʻaki e ngaahi lea fakaʻapaʻapa ʻaupito. Pea mo ʻene talamai ko ʻene fie ʻilo pē ki he ngaahi, ki he fakakaukau. ʻO talanoa he meʻa naʻe fai ki ai ha talanoa, pea ʻoku ou Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te ke talanoa ki ai Faifekau, pea te u ʻoatu leva e fehuʻi, ka te u toe fakafoki atu pē naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie talanoa ki ai, pea u toki hanga ʻo ʻoatu leva e fehuʻi ke ta foki ki ai pea ta toki ʻalu ki he polokalama. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou tui pē ʻoku ta maʻu pē, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te fai ha tokanga ki ai ke fai ha fakatalanoa, ka ta foki muʻa ki heʻeta polokalama mo e fehuʻi ko ia, ke ta fakakakato. ʻA ia, ko e fehuʻi eni naʻe ʻomai ʻe he tokotaha ko eni he polokalama ʻo e kuo ʻosi. ʻA ia foki naʻe makatuʻunga ʻa e fehuʻi ko eni ʻi he taimi naʻa ke talanoa ai, ki he taimi ʻoku ʻoatu ai ʻulungaanga fakatonga ia ʻo tuku ia ʻi muʻa, tau pehē ʻoku ʻave ia tuku ʻi muʻa ʻi Fale Alea. Kae ʻave leva e ʻOtua ia ʻo tuku ia ki mui. ʻA ia naʻa ke talanoa foki ʻi he vahevahe ko ē naʻa ke fakahoko he uike kuo ʻosi, ʻoku fiemaʻu ki Fale Alea, ko e ui ia naʻe fai ki Fale Alea, ʻoku fiemaʻu e kakai ke nau ʻave ʻOtua ʻo tuku ki muʻa. Kae ʻave hotau ʻulungaanga fakatonga ʻo tuku ki mui. ʻA ia ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku haʻu ai e fehuʻi. ʻA e fehuʻi leva ʻe taha ko eni ko Tēvita ʻo ne pehē, kapau ko e ʻulungaanga fakatonga, ko e ʻofa, ko e fakaʻapaʻapa, ko e ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga fakatonga ʻoku tau fakahoko, ko e vahevahe, ko e foaki mo e meʻa ko ia. Ko e taha pē ia ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua, ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakatonga ko ia. ʻA ia leva, ko e taimi ko ē pea ne hanga leva ʻo tala mai leva ʻa e meʻa ko ʻene fehuʻi. Ka ʻave leva ʻulungaanga fakatonga ia, ko e ʻulungaanga fakaʻotua pē mo ia tuku ki mui, kae ʻomai ʻOtua ki muʻa, ke ke fakamaʻalaʻala mai ange pe ʻoku ʻi ai hona kehekehe ko ia, ʻoku ne fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala mai pe ʻoku kei totonu, pe ʻoku sai pē ke ʻatu pē ʻOtua naʻa tuku lōua pē mo e ʻulungaanga fakatonga ai he ko e ʻulungaanga fakaʻotua pē. ʻIo, mālō, ʻio, mālō ʻaupito Solo pea ʻoku mahino lelei ʻa e fehuʻi, pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke mahino ki he tokotaha fehuʻi. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ke mahino ki he tokotaha fehuʻi, ʻoku ʻikai ke fepaki ʻa e ʻOtua mo e tangata, pea ʻoku ʻikai ke sea taha e ʻOtua mo e tangata. Pau ke na sea kehekehe pē. Ko ia. Ko e fehuʻi ko ena ko ē ʻoku fehuʻi ia he fakaʻapaʻapa, ko e ʻulungaanga fakatonga. Ko e ʻofa, ko e ʻulungaanga fakatonga. Ko e hā pē faʻahinga ʻulungaanga ko ena naʻa ne lau mai. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku pihia ai e tokotaha ko ia ʻa Tēvita, ʻoku ne pehē ʻe ia ko e foʻi ʻulungaanga fakatonga. Ko e foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ia Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻulungaanga fakatonga ia ko e fakaʻapaʻapa. Fakatonga e fepakipaki. Ko ia. Hanga nautolu ʻo toʻo mai ʻulungaanga e ʻOtua ʻo tala ko e foʻi ʻulungaanga fakatonga. Ko ia. Ko e kakano ʻauha e tangata, naʻe hinga e tangata, naʻe fai angahala e tangata, pea houhau e ʻOtua ʻo faʻao ʻene koloa fakaʻotua. Ko ia. Naʻa ne toki hanga he ʻOtua ʻo foaki mai ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia. ʻA ia, ko e meʻa eni taʻemahino kia Tēvita. Lau ʻe ia ko e ʻulungaanga fakafonua ʻa e ʻofa, ʻikai, hala ia. Ko e ʻulungaanga fakafonua ia Tonga, ko e ʻulungaanga fakafonua ʻoku fanauʻi ia mei he ʻulungaanga ʻo e tangata. He kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangata, he ʻikai ha fonua. ʻIkai ko ia Solo? Mālie, mālie lahi. Pea ko e fanauʻi ko e fonua, ko e kelekele. Pea fakatupu he kelekele ʻa e tangata, pea hanga leva he tangata ʻo fanauʻi mai. Ko e fanauʻi ko ia, ko e foʻi ʻulungaanga ʻīmisi ia naʻe hō ʻe he ʻOtua. Ko e foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ʻoku faʻo ʻi he tangata. Lave ki ai ʻa Paula ʻi he tohi ki 2 Kolinitō vahe 4, ʻoku faʻo kitautolu, ko kitautolu ko e faʻahi, ko e kelekele, ʻoku faʻo ia ʻi he foʻi hina kelekele. ʻUhinga e foʻi hina kelekele ki he sino kakano. Sai, ko e foʻi vete tali nounou e fehuʻi, ʻoku ʻikai ko e ʻulungaanga fakatonga ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ko e foʻi ʻulungaanga fakatonga ʻa e fakaʻapaʻapa, foʻi ʻulungaanga fakaʻotua. Ko e tali nounou ia e foʻi fehuʻi. Pea kapau ʻoku tau tali ʻa e ʻOtua, ko e meʻa, ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi vīsone. ʻOmai e ʻOtua ki muʻa mo hono ʻulungaanga ʻofa, ʻulungaanga fakaʻapaʻapa, ʻulungaanga kātaki, he ko e foʻi ʻulungaanga fakaʻotua ia. Pea ʻe toki hanga leva he foʻi ʻulungaanga ʻo e Tohi Tapu, ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻo ne hanga leva fakahekeheka e tangata, he meʻa ko e ʻilo ʻe he Tonga, ʻa e tuʻi ʻilo he Tonga, ʻa e minisitā ʻilo he Tonga, ʻa e ngaahi mafai ʻi ʻolunga. Ko ia. Ko e tali ia ki he fehuʻi Solo. Ko e fehālaaki ia ʻe maʻu ʻa Tēvita. Hanga ia toho mai e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, tala ko e foʻi ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. Ka ko e meʻa ia ʻoku tau longoaʻa ai he ʻaho ni. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ke ʻomai. ʻA ia ʻoku, ʻa ia ko e foʻi fihi foki ia Faifekau nofo ia he foʻi fakakaukau ko ia. Ko e ʻuhinga ko ʻetau talaki ko e fakaʻapaʻapa ko e ʻulungaanga fakatonga. Tā ko ē ʻoku ʻikai, ko e fakaʻapaʻapa ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. Tuku pē ia ai he ko e ʻulungaanga fakaʻotua e meʻa ko ia. ʻA ia ko e ngaahi ʻulungaanga fakatonga ko ē ʻoku ʻikai ko ha ʻulungaanga fakaʻotua, ʻa ia ʻoku ke hanga fakamatalaʻi mai, ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻave ia ki mui, kae ʻatu pē ʻOtua ʻo tuʻu ʻi muʻa. Faifekau, ko e ʻuhinga ia, Faifekau, ē? Ia. Ko ia. ʻA ia ʻoku ou tui mahino ʻa e fehuʻi ia ko eni, Faifekau, ka ta hoko atu taua ia, he ko e ngaahi ko ena ko e fehuʻi naʻe taha pē fehuʻi ko ena ʻe fiemaʻu ke fakamahino, ka ta hoko atu muʻa taua he ta polokalama ē, Faifekau, ē? Ia. ʻI he ngaahi polokalama ko eni kuo ta fononga mai, Faifekau, ʻoku ou tui kuo ʻosi mahino lelei pē ʻi he ngaahi polokalama ko ia, e ngaahi fakakaukau, ʻa ia ko eni ʻoku ʻuhinga ai e nofo e polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻo fakahoko e ngaahi fakakaukau ko ia. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa ke talanoa foki, ko e hā e lau ʻa e folofola ki he melino. ʻA ia ko e fakamanatu pē eni ia ki hotau kau fanongo, kuo tau ʻosi fononga mai kitautolu he ngaahi fakakaukau lahi. Ko e hā e lau ʻa e folofola ki he moʻoni, ko e tautea, ko e tauʻatāina, ko e fakamaau totonu, ko e ʻofa. Naʻa ta aʻu mai eni ki he uike kuo ʻosi ki he melino. ʻA ia ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ia, Faifekau, ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga moʻoni. Ka ʻoku ou pehē ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke ta ʻalu muʻa he ʻaho ni, ke ta talanoa, ke ʻoatu e faingamālie, Faifekau, ke fai muʻa ha talanoa ki he foʻi fakakaukau ko eni, ko e hā e lau ʻa e folofola ki he foʻi lea ʻoku ui ko e tui. ʻA ia ʻoku tau ui ko e faith, ē? Ko e hā e lau ʻa e folofola ki ai, ka te u ʻoatu kiate koe, Faifekau, ko e ʻuhinga ke lahi ʻa e taimi ke ke lava ʻo talanoa ai ʻi he foʻi fakakaukau ko eni. Ia, mālō ʻaupito Solo, pea hangē pē ko e meʻa ke meʻa ki ai, koeʻuhi ke ta hoko atu taua ki heʻeta polokalama, pea ko ʻeta kaveinga ki he ʻaho ni, kapau ko ia, ko e hā e lau ʻa e folofola, pe ko e Tohi Tapu ki he foʻi lea ko e tui, ʻa ia ʻoku faʻo ʻi loto mahalo, ʻa e fakatokangaʻi ʻa e mohu lea ange ʻa e lea fakapilitānia, ʻe nau ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko e faith, ko e believe, ko e trust. ʻA ia ʻoku kātoa, ʻoku masiva ʻetau lea fakatonga ke tau lava ʻo ukufi loloto e ʻuhinga ʻa e Tohi Tapu. Kae kehe, ko e hā e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e tui? ʻE Solo, ʻoku fonu e Tohi Tapu, pea mei he tohi Sēnesi ʻo aʻu ki he tohi Fakahā, ʻe nau hanga fakamatalaʻi e tui he ʻuhinga kehekehe. ʻIkai ko e foʻi ʻuhinga pē taha. Ka koeʻuhi, ko e nounou ʻeta taimi, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku kiʻi foʻi houa ʻe taha, ko e ʻuhinga ia, ʻoku ta unu mai pē ha ngaahi foʻi tefitoʻi lea, ʻoku ne hanga ʻo fai ha fakamatalaʻi ʻuhinga ʻa e foʻi ʻuhinga e foʻi lea. ʻA ia ko e tui, Solo, ʻi he tohi, te u ʻuluaki tuku atu e ʻū potu tohi naʻa ʻosi ʻeta polokalama, ʻoku ʻikai ke lava ke ʻi ai ha ngaahi fakamoʻoni ki ai. Pea ta toki foki leva ki he kaveinga ʻuhinga ki ai e foʻi lea. Ko e Mātiu vahe 9 veesi 2, Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, Mātiu vahe 9 veesi 2, ʻoku pehē ai ʻe Sīsū: Pea ʻiloange naʻa nau ʻomi kiate ia ha tangata mamatea, kuo ʻai ki ai ha mohenga. Pea ʻi he vakai ʻe Sīsū ʻenau tui, pea pehē ki he tangata mamatea, Fiemālie ngata, he kuo fakamolemole hoʻo angahala. Sai, fakatokangaʻi ange ʻe Solo. Fakatokangaʻi ange ko e Ko e foʻi hū ʻa e foʻi lea ko e tui, naʻe makatuʻunga ia naʻe ʻikai ko Sīsū naʻa ne fai foʻi fakamoʻui. Meʻa mālie ia ʻeta aʻu mai ki he foʻi lea ko e tui. Ko ʻeta haʻu ko ē ʻo aʻu mai ki he foʻi lea ko e tui, Solo. Ko ʻete tui, ko e fuʻu ivi ia e fakamoʻui. Mālie. Mālie. Mālie, ko hono mālie, he tā kuo ʻosi ʻi he tangata kotoa pē ʻa e fakamoʻui ia. Mālie, he ko e meʻa eni ʻoku lele ʻeku polokalama ko ē he efiafi Sāpate, ko ʻeku ngāue ki he Tohi Tapu maʻa e kau mahaki. Pea koeʻuhi ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku ta, pea ʻiloange naʻa nau ʻomi kiate ia e tangata mamatea. Tangata ko eni, kuo ʻai ki ai ha mohenga ʻi he, pea ʻi he vakai ʻenau tui. Sio, ko e foʻi finangalo Sīsū naʻe ʻikai ke sio ia ki he mahaki. Ko e mahaki ko ē naʻe ʻoatu naʻe ʻikai ke sio fakamamaʻu ʻa Sīsū ia ki he mahaki. Naʻe sio fakamamaʻu ʻa Sīsū ia ki he kau fata mai e mahaki, pe ʻoku ʻi ai ha tui ʻia nautolu. Pea hiki pē ʻa Sīsū mei he kau fata, hiki ʻa Sīsū ki he tokotaha ʻi he mohenga. Pe ʻoku ʻi ai ha tui ai. Vakai atu ʻa Sīsū, lahi ʻaupito pē mo e tui. Tui e kau fata, tui mo e mahaki, pea ko e foʻi meʻa naʻe tō ai e foʻi lea ʻa Sīsū. Fanongo. Ngata, kuo fakamolemole koe ʻe hoʻo ngaahi angahala. ʻA ia, naʻe ʻikai makatuʻunga ʻia Sīsū, ka naʻe makatuʻunga ʻi he tui. Ko e tui ia ko ē ʻoku ta polokalama he ʻaho ni. Tau ʻi he meʻa kia Mātiu vahe 17 veesi 20, pea ne pehē kiate kinautolu, koeʻuhi pe ko hoʻomou tui, tui vaivai. He ko au ē ʻoku ou tala atu, ka ne haʻamou tui ʻo tatau pea mo ha tengaʻi musita hono lahi, te mou pehē, ko e ngaahi moʻunga na, hiki fei mo patu ki tahi. Solo. Ko e tui, ko e veʻeteka ia e lotu ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Faifekau, taʻefaifekau, ʻōfisa kolo, polisi, Prime Minister, Minisitā Polisi, tuʻi, kuini, faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tui, ko ia e veʻeteka ʻoku ne hanga ʻo fakafetaulaki e tangata ko ia pea mo e ʻOtua. Pea ko e tangata kotoa pē kuo ʻosi ʻi ai ʻa e meʻi sipisi ʻa e tui. ʻA ia naʻe hō ʻi he kamataʻanga. Pea ʻia Sione, vahe 20 pea ko e veesi 22, pea pehē ai e folofola ʻa Sīsū heʻene toetuʻu. Pea naʻa ne folofola ʻo ne hō. Ko e foʻi lea ko e hō, ko hono puhiʻi atu, pe ko hono fakaaʻu atu ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua ki he tangata ko ia. Pea Mātiu vahe 21 veesi 22, pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ko au ē ʻoku ou pehē atu, kapau te mou tui, ʻe ʻikai ngata ʻi he fuʻu fikini ʻa e meʻa kuo lava, ka ʻo kapau te mou tui, te mou lava ʻo hiki moʻunga. Ko e fehuʻi mei heʻeta polokalama. Fēfē ʻa e kau Kalisitiane? Fēfē kau faifekau? Fēfē kakai kuo tali ʻa Sīsū ke moʻui? ʻOku ke lava ʻe hoʻo tui ke ne hanga ʻo hiki ha moʻunga ʻo fakapatu ki tahi? Kapau ʻoku ʻikai lava, ʻoku makatuʻunga ʻoku vaivai hoʻo tui. ʻOku makatuʻunga ʻoku mate hoʻo tui. Loma vahe 1 veesi 16 mo e 17. He talaʻehai ʻoku ou maʻi ʻa e kosipeli, he ko e ivi ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ngāue ʻi he fakamoʻui ʻiate ia fulipē ʻoku tui, ʻo muʻa ki he Siu, ka ʻi he Kalisi foki. Ko e ngāue ena ʻa e tangata Kalisitiane, taʻe-Kalisitiane, tangata maʻu mafai, tangata taʻemaʻu mafai, tangata ngoue toutai, fefine ʻo lālanga, kokaʻanga, Fānau Lautohi Faka-Sāpate ʻo aʻu ki he fānau ʻi he ngaahi ʻapiako. Ko e mahuʻinga ena ʻoku lea ki ai ʻa Loma. Ko e lea ko ena ʻa Loma ko Paula ia. He talahei ʻoku ou maʻi e kosipeli. Fakatokangaʻi ange toʻu tangata mā ke lea he Tohi Tapu. Toʻu tangata fakapāpākū Solo ke lea he Tohi Tapu. Ka ko e Tohi Tapu, ko hotau polepoleʻanga ia. Ko e meʻa ia ʻoku tau lavameʻa ai. Ka ʻi ai ha tangata lavameʻa, ʻe kumi pē ʻo ʻilo, ko e tangata tui ki he Tohi Tapu. ʻIkai ngata ai Solo, ko e ʻuhinga pē kulakula ko e ngaahi poto ko eni, Loma vahe 3 veesi 27 ki he 31. Pea ko e fē eni ʻa e polepole na kuo tāpuni e matapā ki ai, ko e hā ʻa e anga ʻo e lao ʻoku pehē ai? Ko e hā e lao ngāue ʻoku pehēʻi ai? Ko ha lao ngāue koā? ʻIkai. Fanongo ki he tali ʻe Paula, ʻikai. Kātoa ngaahi lau meʻa ko ena ko e ngāue lao, ʻikai. Hala ʻataʻatā. Ka ko e lao tui. Fanongo ange Solo. Ka ko e lao ʻoku mānava e lao ʻi he tangata tui. Sai, ta foki, ta hū atu ki Fale Alea, hūfanga he fakatapu. Ka fakaʻatā he Laumālie ke ta hū ki Fale Alea. Ko e kau tokotaha kotoa pē ʻi Fale Alea ko e tokotaha faʻu lao. Ka ʻoku ʻikai makatuʻunga e faʻu e lao ke mānava e lao. Fakatokangaʻi e foʻi lea. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e faʻu e lao ke mānava e lao. ʻOku ʻuhinga e faʻu lao ke mānava e tui. Ke mānava e tui he lao. ʻA e moʻui e lao, lava leva ke hanga he lao fakamatalaʻi e Tohi Tapu pe ko Sīsū Kalaisi. Palopalema ʻa Tonga, faʻu e lao, tuku mate pē, ʻosi ko ia, pea ʻikai, ka ngāueʻaki, ʻoku kei mate pē lao. Ko hono ʻuhinga he nau nofo nautolu ʻo fakaʻataʻi ʻa e pikopiko, pea mo e fehālaaki ʻa e lao, mo ʻene tonu, ka ʻikai ke nau hanga ʻo fakamānavaʻi e lao. Ko e ʻuhinga leva ke ʻaonga e lao ki he kakai e fonua. He ko e lao, ko e fakaleʻo. Ka ko e kelesi, ko hotau moʻuiʻanga ia makatuʻunga he tui. Ko e ʻuhinga ia ʻa Paula. Te Loma vahe ʻuluaki veesi 5, Loma vahe 5 veesi ʻuluaki, ko ia, tau tuku ke fakatonuhia kitautolu ʻi he tui. Fanongo ange ki he foʻi lau mālie ko eni. Ko ia, tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui, ka tau maʻu melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi potu lahi ʻaupito ki mui ka koeʻuhi ʻoku ou kole ke ta ngata muʻa he koeʻuhi ko ʻeta taimi ʻe Solo koeʻuhi. Sio ki he foʻi. Ko ia, tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu he tui. Ko e ngāue ia ʻa e lao ʻe Solo. Ko e ngāue ʻa e lao ko hono fakatonuhiaʻi. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau tangi ki ai. ʻAlu atu e hopo fihia, ʻalu atu e hopo fihia. Pea ʻosi ko ia, pea tangi leva e kakai ke fakamaau tangi, ko e fakamaau lahi ʻaupito ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau tangi ai ki ai, pea ko e foʻi lea eni ʻa e ʻaposetolo hono vete. Ko ia tau tuku ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he tui. Solo. Ko e lao, ko e fakaleʻo. Pea ko e fakaleʻo ke talangofua ki ai. Pea kapau he ʻikai ke tau talangofua ki he lao, pea ʻoku mate leva e lao. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku faʻa toutou kalanga ʻi heʻeta polokalama ʻoku pōliō e lao ʻi Tonga. Mahalo ko Tonga pē taha ʻoku pōliō ai e lao. Pea ko hono ʻuhinga Solo. Ko hono ʻuhinga he ko e fonua naʻe tuki langi. ʻA ia ʻoku ko langi ia, pe ko e ʻOtua ia, ʻoku ʻi ai hono konisitūtone ʻona. ʻOku ʻi ai hono lao ʻona ia ʻo māmani, ko e Tohi Tapu. Pea fakatonu leva māmani ia ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau melino ai. Kae makehe ange ʻa Tonga he naʻe tuku tautolu ia ki he Tohi Tapu. Naʻe ʻave tautolu ia faʻo ki langi. Pea kapau leva ʻoku naʻe ʻave tautolu ʻe Tupou ʻUluaki ki langi, pea ʻoku totonu ke ko ʻetau konisitūtone ʻoku fakatohitapu. Ko e lea ia ʻoku miss out ko ē he Fale Alea. Ka ʻIkai ke ʻi ai haʻatau foʻi lao ʻe taha ke fakapipiki atu ki he fakatohitapu. ʻE Solo, mahalo kuo fuʻu lōloa ʻeta polokalama ka u kiʻi tuku atu ha faingamālie ke ke lea mai. Naʻe ʻosi ange ko ia ko u. Ka ko e ta polokalama malanga taua ʻe ua mo ʻeta polokalama. Moʻoni ʻaupito, Faifekau, mālie ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fai, ʻo fekauʻaki pea mo e tui, he ko e taha foki eni e palopalema ia ʻoku tau fepaki mo ia he moʻui. ʻO tatau pē he moʻui ha faʻahinga moʻui fakafāmili, he moʻui fakalotu. ʻIa, ʻi he faʻahinga moʻui ʻoku tau maʻu, ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he tui. Tautautefito Faifekau he taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e faingataʻa kiate kita, he? Taimi ʻe taha ia ʻoku mālohi e tui ia he taimi ko ē ʻoku te nofonofoʻia ai, pea ko e taimi ʻoku hoko mai e faingataʻa, ke te siʻi ko e tui ko ia, pea ko e taimi ia ʻoku faʻa fakaʻofa ai ʻa e tui. Ka ko e fakakaukau foki ʻoku ʻomai ʻe au ia ke u ʻeke atu. Kapau leva ko e mahuʻinga e tui ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu faʻahinga tangata, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau sītuʻa ai pe te tau liʻaki ʻa e tui, hangē ʻoku tau ʻai tautolu ko ha meʻa mahuʻinga fēfē tui ia. Ka tau mahuʻingaʻia tautolu he ngaahi meʻa kehe. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu faʻahinga ko ē tangata. ʻE Solo, mālō ʻaupito pea ʻoku ou fiefia ʻi hoʻo fehuʻi he ʻoku hanga hoʻo, ko e taimi ko ē ʻoku ke fakafehuʻi ai, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo toe faʻai ʻa e ʻuhinga, koeʻuhi ke maama ange ʻa e tafaʻaki ko ē ʻoku lava ai ke ta polokalama ai. Pea ko e fehuʻi mālie ʻoku ke fai koeʻuhi. ʻE Solo, ko e tali hoʻo fehuʻi te u toʻo atu ia mei ia Loma vahe 5 veesi 3. Ka ke fanongo pē koeʻuhi kau hanga laulau atu, ko e tali ia hoʻo fehuʻi. Pea ʻikai ia ko ia pē, ka ke tau vikiviki foki ʻi heʻetau ngaahi mamahi. Fanongo Solo? Ko ia. Tala mai ko e mamahi ke tau vikiviki ai. Heʻetau ʻilo ʻoku tupu pea mei he mamahi ʻa e kātaki. Ko ia. Fakatokangaʻi, ka toe kaka eni mei he mamahi ki he kātaki. Pea mei he kātaki ʻa e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi. Ka toe kaka eni mei he kātaki ke lavaʻi mo ikunaʻi ʻa e faingataʻa. Pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ʻa e fakatuʻamelie. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau aʻu ai ki he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, ka ko e taimi ia ʻoku tali mai mei ai e tāpuaki. Ka ta hifo pē taua ia he mamahi. Ka ko e veesi tepu. Ke tau kaka ai ke aʻu ki he meʻa ʻoku ui ko e mana ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e sitepu ʻoku tau kaka ai kapau ko e tokotaha mahaki kita, te tau kaka ai ʻo aʻu ke toʻo fakaʻaufuli he ʻOtua e mahaki. Pe ko haʻate hala e fānau, ka te kole ki he ʻOtua haʻate fānau, pea te kaka he sitepu ko ia, ke fai mo te ʻilo ʻoku ʻikai ko e sitepu ʻoku te kaka ai ʻe ngata pē he ʻuluaki pe ko e ua pe ko e tolu, kae ʻoua ke ikuna e foʻi sitepu, pea te ke toki maʻu ai e matapā ko e ava e matapā ke hū ki fale. ʻOku pehē ʻuhinga ʻa Paula, pehē Paula, pea ʻikai ko ia pē, ka ke tau vikiviki heʻetau mamahi. Ko ia. Heʻetau ʻilo tupu pea mei he mamahi e kātaki, pea mei he kātaki e lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ke fakatuʻamelie. Solo, ʻoku tali mei he fakatuʻamelie ʻa e matapā kotoa pē ʻo e lelei kotoa pē. Ka ke fakatokangaʻi, ko e meʻa eni ʻoku ui ko e sikulu mutu. Ko ʻetau kaka atu pē sitepu ʻuluaki, tafoki. Kaka atu pē sitepu ua, tafoki. Kaka atu pē sitepu tolu, tafoki. Tā ko ē, ko ʻete kaka mei he hanga fakatokangaʻi, kaka mei he mamahi ki he kātaki, pea mei he kātaki ki he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, pea mei he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi, ka te maʻu leva e pale mana ʻo e ʻOtua, ko e fakatuʻamelie mo e ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou mei tali atu hoʻo fehuʻi pē ko ta. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Faifekau ko e. ʻOku ʻi ai e tokoni mai heni kuo ʻomai he taha ko eni pea ʻoku faʻa fiefia maʻu pē he, ʻoku ou ʻilo ke fiefia maʻu pē Faifekau he taimi ʻoku ta fakakau mai ai. kinautolu ko eni ʻoku nau follow, ʻoku nau muimui mai he ngaahi polokalama, ʻo fakakau nautolu he meʻa ko e tokoni eni kuo ʻomai ʻe Lela Niuʻila, ʻoku ne pehē, ko e fakatātā faingofua mo mahino ʻe taha e tui, ko ʻete ʻalu atu ʻo tangutu he sea, ko e tui ia. He mahino kia kita, he ʻikai te te tō, he ʻoku mālohi e sea, ke ne mapukepuke kita. Mahuʻinga ke pehē ʻa ʻete ʻalu ki he ʻEiki, pea te ʻilo ʻoku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he tokotaha ko ena ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻene ʻuhinga. Ko ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻa e tokotaha kotoa pē. Fakatokangaʻi ʻeta polokalama kimuʻa Solo naʻa ku pehē atu, ʻoku tapu he lao ʻo e Tohi Tapu ke te hanga ʻo fakaangaʻi ha ʻuhinga ʻa ha taha pe ko ha talanoa ʻa ha taha. Ko hono ʻuhinga, ko Sione, naʻe ʻoange ia hono talēniti he ʻOtua, ʻoku kehe ia mo Tēvita, kehe ia mo Paula, kehe ia mo Pita. Pea ʻoku tapu ʻaupito ke tau fefakangaʻaki he Tohi Tapu. Sio ki he meʻa, ke tau meʻa ʻoku fai ko e poupouʻi. Foʻi laumālie lelei totonu ia tui. Ko e tau hanga sio ko e ui ena mo e, ko e mahino ena ʻa e tokotaha fehuʻi. Sai, kau atu ʻa ʻeku ʻuhinga. Solo, ko e foʻi mamamali ko ē. Ko e fuʻu laʻi kapa pē. Pea ʻomai leva ʻa e foʻi mama ʻo tui hoku nima. Sio ki ai. Ko e fehuʻi leva. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tui ai ʻa e fuʻu laʻi kapa ko ē hoku nima? ʻOku ʻikai ke na ʻelemēniti tatau. Ka ko hono tali ʻoku pehē, ko ha fuakava mei he kelesi ʻoku taʻehā. Ko e fakaʻilonga hā mai ʻo e kelesi ʻoku ʻi loto. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ʻa e foʻi mamamali. Ko e hanga he mamamali ʻo fakahaaʻi mai ʻoku ʻi ai e foʻi fuakava pe ko e foʻi kovinānite mo e fefine. ʻI loto ia ʻi he fefine pea ʻi loto ia he tangata. Pea ʻoku ʻikai leva, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e tui. Ko e tui ʻoku faʻo ia he foʻi mama, pea ʻomai leva ia, ʻoku ʻikai ke sio mai ʻoku tohi ʻa tui he, ʻikai. Ka ʻoku ʻuhinga ʻene fōponiponi pea ʻomai e tui he nima, ko hono ʻuhinga, ko e foʻi kovinānite taʻehā mei loto, ka ʻoku sino mai he foʻi mama, ko e tui ʻoku ʻi loto he tangata mo e fefine ko ia. Sio ki ai, ke tau maleʻei ko ē ki he tafaʻaki ko ē tohi Hepelū, vahe 11. Ko e foʻi lea mālie ʻa e ʻaposetolo, naʻa ne faʻo e tohi Hepelū mei ai. Pehē he foʻi lau vahe 11 veesi ʻuluaki. Pea ko e anga eni ʻo tui. Ko e anga eni ʻo tui. Ko ʻene fakasino ha moʻoni ʻoku taʻehā. Pe ko ʻene hanga ʻo fakamoʻoniʻi ha ʻamanaki ʻoku taʻeʻamanekina. Ko e ʻuhinga ia e tui Solo. Ko e tui, ko ʻene hanga fakasino mai ha foʻi moʻoni ʻoku taʻehā. Hangē ko eni ko e matangi. Pea ʻoku hā mai e tui he fuʻu foʻi sino ʻe ua lalahi. ʻUluaki ko e maama, ua ko e matangi. Ko e ʻuhinga e Tohi Tapu ki he ʻOtua. ʻIa Sione vahe 4 veesi 24. Ko e ʻOtua ko Laumālie. Ko fē Laumālie ko ia? Hā hono ivi he matangi. ʻEne fakaʻauha, pea ʻoku hā he afi, maama, hā he maama, pehē ʻe Sīsū, ko au pē ko e maama. Ka ʻoku fakamatala kātoa, kātoa e maama, ko e matangi, fakamatala ki he uloʻi afi, fakamatala ki he fakaʻauha, ko e meʻa kotoa, ʻo aʻu ki he fakamoʻui, ʻoku fakamatala kotoa ia, ko e ʻOtua ia, pea ʻoku tau aʻu ki ai, tau aʻu ʻaki e foʻi lea ko e tui, pe ko e faith, pe ko e believe, pe ko e trust he ʻOtua. Mo hono power, mo hono mālohi. ʻA ia ko e foʻi Hepelū ʻoku pehē, pea ko e anga eni ʻo tui. Ko e ʻulungaanga tui, ko e foʻi sino, ko e foʻi sino e tui, ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai ʻa e mālohi e ʻOtua ʻi heʻene fakamoʻui. Pea kapau he ʻikai ke tau tau ki ai, tautau ʻetau lotu, siʻisiʻi ʻetau tui. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke ʻomai. ʻOku ʻi ai e fakakaukau heni kuo ʻomai he taha ko eni te u hanga pē ʻo ʻoatu ʻi he lā ke ta sio ki ai. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau konga ua ʻa ʻene ʻomai ke mahino pē. Ko e tala mai pē ko e lea ʻa Sīsū, ko ʻene lea fakatātā. Pea ko Sīsū pē te ne lava. Ka ko kitautolu, te tau fakaʻaongaʻi ha pulutousa, pea toki lava e moʻunga ke hiki. ʻA ia ko e fakakaukau leva, ko e konga ua ʻoku ne ʻomai leva ʻoku ne tala mai. Ko e foʻi lea tui, kuo pau ke ʻalu fakataha ia mo e foʻi lea ko e ngāue, ko e tui taʻengāue, ʻoku mate. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻa e fehuʻi ko ena, ko e fehuʻi ko ena ʻoku māmālohi mai ʻi he laumālie ʻo e taʻetui. Ka ke fakatokangaʻi pē, fakatokangaʻi he ʻikai ke lava ha taha ke hū mai haʻane fehuʻi ʻe taʻeʻomi he laumālie hono ʻuhinga. Ko ia. Sai ko e fehuʻi ko ena ʻoku hā mai he foʻi ʻata ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ʻo fakamuʻomuʻa mai ʻa e tui mei he Tohi Tapu, ka ʻoku ne hanga ʻo fakapuliki mai ko e foʻi ʻoku ʻikai ke tui ki ai. ʻE Solo, naʻa ku fakamatala kiate koe ʻa e tō ʻa e ʻofa he kamataʻanga ʻo e fāmili, ē? Ko ia. Naʻa ku fakamatala kia koe ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e foʻi fehuʻi ko ena ʻoku nofo e foʻi fehuʻi, he foʻi ouau pe ko e mōtolo ʻolu mōtolo ʻo e Tohi Tapu. ʻO pehē ko Sīsū pē ʻoku ne lava e meʻa kotoa pē. Sai, tukuange au, he ʻikai ke u talanoa au ʻia au. Ko hono ʻuhinga he ko e polokalama pelepelengesi. He ko e polokalama ia ke hiki e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia. He naʻa ku fakaʻamu au ʻe fakaʻatā he Laumālie kau hanga ʻo ʻau atu ʻa e ngaahi mālohinga ko ē naʻa ne hanga fekau ai au ʻo aʻu ki heʻene pani, ʻo aʻu ki heʻene fakanofo, ke hoko e ngāue ko eni ke u fai ʻi hoku ui. Ka ko ʻeku ala pē ki ai taʻeʻaonga. Te u tuʻu au he laine pōlepole, fie hā, fie poto. Ko ia. Ka ta toʻo mai ʻa ʻAfu Lukau. Ko ʻAfu Lukau, ʻoku kau ʻene ngaahi healing ko ē ʻaʻana. ʻOku kau ʻene ngaahi healing ʻaʻana he lahi ange ia he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku ke fakatokangaʻi ʻeku lea Solo? Mālie. He ʻoku lava ʻe ʻAfu Lukau ia ʻo ui atu pē, Sione, tuʻa haʻu ki heni. Naʻa ku vakai hifo ki heʻene polokalama he uike ʻe ua eni mei ai. Ko ʻene ui e faifekau. Pea ko ʻene tafoki pē ko ē ʻa ʻAfu Lukau ʻo pehē atu, ʻoku ʻomai he ʻEiki kiate au, ʻoku ʻi ai e faifekau heni, kātaki ʻo tuʻu, ko koe ʻoku ʻuhinga mai e ʻEiki ki ai pea ke tuʻu ʻo meʻa mai ki heni. Naʻa ne ui tuʻo ua, pea toki tuʻu e faifekau ʻo haʻu. Pea ko e ʻeke ko ē ki he faifekau ʻe ʻAfu Lukau, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai? Ko e tali ko ē ʻa e matāpule ʻa e faifekau naʻa ne talaange, naʻa ku haʻu ʻo fekau kia koe, he ko e tuʻo tolu eni ʻeku mohe ʻo sio kia koe, vision. Naʻa ku mohe ʻo misi. Pe tau ʻai pē misi pe ko e vision, ko e hā e lea ʻe tuingofua e kakai ki ai. Pea naʻa ku misi tuʻo tolu kia koe. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou haʻu ai. Pea talaange ʻe meʻa, ʻoku toko fiha ʻa ho siasi. ʻOku ʻomai he ʻEiki kia au, ko e faifekau koe, ʻoku ʻi ai ho siasi. Pea talaange he tokotaha ko eni, ko moutolu naʻa mou mamata ai he uike ʻe ua mei heni. Pea talaange he matāpule, toko 400 ki he 500. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai? Ko e ʻuhinga pē ko ʻeku mohe ʻo sio, toutou sio tuʻo tolu kia koe. Pea talaange ʻe ʻAfu Lukau. Pea fai e ngaahi meʻa ē pea ʻosi pea toki lea ange ʻa ʻAfu Lukau. Ko e ʻuhinga naʻe ʻomai koe ki heni ke hanga ʻo tāpuakiʻi koe ke tupu hoʻo ministry. Pea ke hanga ʻo ʻoatu ha mafai ke ke fai ʻaki hoʻo ngāue. Ko ʻeku afe ki ai Solo ko e fehuʻi. Ko ia. Ko e fuʻu foʻi ʻolu mōtolo taha ena ʻe lotu ʻoku lea mai ai e fehuʻi. Pea ke fakatokangaʻi ke taʻemingao ʻa e fehuʻi. Ko Sīsū pē ʻoku ʻi ai e tui. Kole fakamolemole atu ki he tokoua ko eni ʻoku fehuʻi. Fakatonutonu he ʻaho ni pē hoʻo tui. ʻOku ʻikai ko Sīsū pē ʻoku ne lava hiki e moʻunga. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻe tautolu, ko e fakatātaaʻi ki he moʻunga, ʻoku fakatātaaʻi ki he faingataʻa. ʻA e faʻo, ʻa e kalauni talatala. Ko fē ʻoku mamafa ange, mamafa ange ke hiki e fuʻu moʻunga pe mamafa ange hiki e moʻui mo e laumālie. ʻA ē ʻoku ʻai ʻo tāmateʻi mo fakapoongi. Ko fē ʻoku mamafa. Ka ko e kole atu, ʻunuʻunu mai ki he tokotaha fē, ʻunuʻunu mai ki he laumālie, ko e kuonga eni e laumālie. Pea ʻoku fakalilifu e meʻa ia ʻoku fai he laumālie. Koeʻuhi ē Solo pea ʻikai ngata ai kapau, pe ke lava toe lauʻi mai e fehuʻi Solo. Fakamolemole. ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku haʻu ʻi he fakakaukau, ʻa eni ko ē ʻoku ou ʻoatu. Ko ʻene lea, ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ʻoku pehē mai, ko e lea fakatātā pē ia, ʻa e lea ko eni, ʻe hiki. Kiʻi tuʻu ai Solo, kiʻi tuʻu ai he fakatuʻutāmaki kapau ʻikai mahino ki he tokotaha. Ko e meʻa kotoa pē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ko e parable. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi e mahino ki he human being, ki he tangata. Ka ko e loloto ko ē ʻo e foʻi fakatātā, ʻoku mānava pea ʻoku moʻui mei loto, mei hotau conscience mo hotau loto, koeʻuhi kae sino mai ʻo moʻoni ʻa e meʻa ko ia. Hoko atu ange Solo hoʻo lau e foʻi fehuʻi. Ko e lea ʻa Sīsū ko ʻene lea fakatātā. Pea ko Sīsū pē te ne lava, ka ko kitautolu, te tau fakaʻaongaʻi ha pulutousa, pea toki hiki ʻa e moʻunga. Ko e foʻi konga ia ʻoku ou pehē atu ko ē, ʻoku fakamuʻomuʻa mai ʻa e foʻi ʻo ʻikai tali. Ka kole ange ʻoku fakatuʻutāmaki ʻene fai fehuʻi pehē, ko hono ʻuhinga, he ko ʻene, ʻoku ʻikai ko e fai kia au, ka ko e fai ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea kapau teʻeki ai ke ne aʻusia e tui ki he moʻoni mo e loloto e Tohi Tapu, ʻoku te lava ʻo hiki moʻunga. Ko e fakatātaaʻi ʻe Sīsū e mālohi. ʻOku ʻikai ko e fakatātaaʻi ki he tau hanga. Ko e mālohi e tui. ʻOku laka ange ia he mālohi ke ne hanga taʻaki ha fuʻu moʻunga ʻo liki tahi. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e folofola. Pea ʻoku malava. ʻOku malava ʻa e taʻemalava he ko e ʻOtua. Pea ʻoku malava e tangata ke ne aʻusia. ʻA eni naʻa ku fakatātaaʻi ko ē ʻia ʻAfulukau. Fakatonga ʻAfulukau ʻoku ne tala hingoa, tala ʻaho fāʻeleʻi, ʻoku ke fakatonga ngaahi healing ko ē ʻoku fai ʻe ʻAfulukau. ʻOku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni Solo. Ko ʻAfulukau naʻe toki tali ʻe ʻAfilika mai ʻa e ʻilo ʻa Sīsū ʻi he senituli ko eni, kimui ni mai pē ia ʻoku teʻeki ai lava senituli. Pea ko e ʻoange, ko e lēvolo ia ke ʻave ki ʻAfilika. Kehekehe ia mo Tonga. Ko Tonga kuo senituli e lotu ia ʻi Tonga. Heʻikai kei taki ʻaki kitautolu e ʻaho fāʻeleʻi. Heʻikai ke kei taki ʻaki kitautolu. He kuo senituli. ʻOku loloto ange tui ia e kakai Tonga ki he ʻOtua. Ka koeʻuhi kapau ʻoku nau toe hanga ʻe nautolu ʻo ʻuhingaʻi e Tohi Tapu, pea aʻu ʻenau ʻuhinga, ʻuhingaʻi e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau hēhē tuʻu pehē ai. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui pē ko e fakakaukau eni ʻe taha foki. ʻE Faifekau, ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he talēniti, neongo ko e foʻi tafaʻaki kehe. ʻOku mahino kiate au ia, he ʻoku mahino vaivai, ʻoku ʻikai ke tatau e talēniti ʻo e taha kotoa pē. Ko e taha ia ʻoku talēniti ia ke ʻakapulu. Ko e taha ia ʻoku talēniti ke malanga pe lea. Ka ko e talanoa ki he tui. ʻOku ʻomai e tui ʻo hangē ko e talēniti, ʻoku ʻi ai pē niʻihi te nau lava tui, pea ʻi ai niʻihi ia ʻoku ʻi ai pē ke nau lava nautolu tui. Pe ko e tui ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻomai ʻe lava e taha kotoa pē ia ʻo fai e foʻi ngāue ko e tui. ʻE Solo, ko e tui, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko ia. Kuo ʻosi ʻi he tangata ko e fanauʻi pē tangata kuo ʻosi haʻu pē ia mo e tui. Mālie. Ka ko hono ʻuhinga ʻetau kehekehe, ko e founga ʻoku tau ngāueʻi ʻaki mo ʻetau mahino. Ko ia. Ko e ngataʻanga ko ē hoʻo tui kapau ʻikai ke ke lava hiki moʻunga. ʻO hangē ko e foʻi folofola ʻa Sīsū. ʻOku ʻuhinga ia ko e siʻisiʻi pē hoʻo tui. Pea kapau te ke tui koe ʻo hangē ko ʻEpalahame, te ke lava hiki moʻunga. Ka ko e mamafa ʻo e moʻunga, ʻoku ʻuhinga ki ai ʻoku lava, ʻa ē naʻe lave ki ai ʻa Paula, ʻoku tupu pē mei he mamahi ʻa e kātaki. Ko e lavaʻi ʻo e kātaki, ʻoku tupu mei ai. ʻO fakalaulau ko ē ʻe Paula ko ē, ʻa e ʻū meʻa ko ia. Ko e kuonga eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kuo ʻosi ʻe he tangata kotoa pē Solo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e talēniti, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko ʻene tufa ko ē talēniti, naʻe nima ki he taha, naʻe tolu ki he taha, naʻe ua ki he taha. Pea ko e tufa ko ē ʻa e talēniti ke nau ngāueʻi. Ko ia. Manatuʻi ko e human being, ko e tangata. ʻOku fakangatangata e tangata. Sai. Ko e tokotaha ko ē naʻe ʻoange ki ai e taha. Ko e fakaʻamu ko ē mo e finangalo ʻo e ʻOtua ke ne toe ʻomai mo ha taha kehe ai. Ko ia. Ko e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua ki he ua, ke ne toe ʻomi mo ha ua kehe ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e ngāueʻi e talēniti. He ko e talēniti ko e meʻaʻofa mei he ʻOtua. Pea ko e tui, ko e tāpuaki ia ʻoku tau ʻinasi ai, he naʻe foaki mai e tui ki he tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē, pea ʻoku ʻosi, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻimisiʻi ʻOtua ai Solo. Ko ia. Ka tatala ʻa e tui mei he tangata ʻe Solo. Ke ʻilo e foʻi ʻasi atu ʻa ko eni, ko e fuʻu puaka fufula ʻata fakaʻofoʻofa. Ka hono ʻuhinga ko e hā? He ʻoku ʻikai ke ʻi loto ʻa e ʻOtua mo hono ʻimisiʻi ʻOtua ko e moʻui ʻoku māʻoniʻoni. Ko ia. Pea ʻoku tau, ko e ʻuhinga ko e tui, ke ʻilo ʻaki he tui ʻoku kehe ʻa Sālesi mei he puaka. Ko e ʻaho pē ʻe toʻo ai he ʻOtua ia ʻene tui meia au. Solo, haʻu au ʻe talavou ke sio mai e fanga puaka fefine. Ka ko e ʻimisi ʻo e ʻOtua. Ko e feinga eni ke aʻu loloto ki he tangata, mahuʻinga e tangata, ʻi he tui. Ko ia. Ko e tui, ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe taʻetui. Ko ia. Ko e taimi. Ko e taimi ʻoku kehekehe. Ko ia. Kehe taimi ʻa taha, talēniti ʻe taha, kehe taimi ʻa talēniti ʻe ua, kehe taimi ʻa talēniti ʻe nima. Ko ia. ʻE Solo, ko e talēniti ʻe nima ko ē naʻa ku fakamatala he kosipeli ko ē ki he tufa talēniti. Ko hono fakatatau ko ē hono vete foʻi talēniti ʻe nima, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 5 kilu. US. Pea ke fakafuofua ki he fuʻu paʻanga ʻe 5 kilu ko ē naʻe toe ngāueʻi mai he matāpule naʻe ʻoange ai 5 kilu. Ko ia. Ko ʻetau talanoa eni ke mahino ʻa e mahuʻinga e tui. Ko e tui ko e faʻahinga ivi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he tangata. Pea ko e faʻahinga mālohi ko ia ʻoku fakatefito ai ʻetau moʻui. ʻO ʻilo ʻa e ʻOtua. ʻE Solo, ko meimei ofiofi atu e tali pe ko. Mālō, Faifekau, ʻoku ou tui mahalo, Faifekau, ʻoku mālie ʻaupito pea fakamāfana e fakatalanoa ʻi he ngaahi vahevahe ko eni ʻoku fakahoko mo e ngaahi fehuʻi ko eni kuo ʻomai he ʻoku lava ke tau fai ki ai e talanoa. Ko e kiʻi fakakaukau fakaʻosi pē eni te u ʻoatu ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi Faifekau, ʻoku ou huluʻi atu pē he lā ke ʻuhinga ke ʻasi atu ai ko e Faifekau ko eni kuo ʻomai ʻe Solomone. ʻA ia ʻoku ne pehē moʻoni lahi ko e tui ko ʻete falala kakato ki he ʻEiki ko Sīsū, pea mo ʻene pekia, mo ʻene toetuʻu, ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou hanga ʻomai ke fai ki ai ha fakakaukau. ʻOku lau foki ʻe he tokolahi ʻoku nau pehē, ko e pekia mo e toetuʻu, ko e taha ia ʻo ha meʻa mahuʻinga. Kau ʻi he ngaahi meʻa mahuʻinga taha naʻe fakahoko ʻe hotau ʻOtua, ʻe Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Ko e fehuʻi ʻoku haʻu ai. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha kakai ia, pe Kalisitiane pe ʻikai Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he pekia mo e toetuʻu, ʻoku kei ʻaonga nai e faʻahinga lotu ʻoku tau fai pe ʻikai? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ko e kau ʻa e fehuʻi ko ia, fehuʻi fakamaama lahi, ko hono ʻuhinga, ʻe Solo, ko e tuʻutuʻuni mo e lea ʻa e folofola, kuo pau ke aʻu e Tohi Tapu pea mo e folofola ki he potu kotoa pē pea toki fakaʻauha māmani. Ko ia. Pea toki hoko mai. Sio ange, teʻeki ai ke tau ongoʻi ʻe tautolu kuo tofuhia māmani. He koeʻuhi, ko e fuʻu kakai tokolahi taha ia ʻi māmani e kau Mosilemi. Ko ia. Mo e siasi Pahaʻi. Mo e ngaahi siasi taʻetui fakakalisitiane. Ko e kiʻi siasi foʻou taha eni naʻe toki hake. He naʻe toki hake pē ʻi he senituli ko eni fā. ʻA ia naʻe toki hū mai ia ʻaloʻi ʻo Sīsū ia. Neongo naʻe kamata he taʻu ʻe 2000 pe 4000 kimuʻa ʻi he kāmā. Naʻe kamata mai pē ai e talanoa kia ʻĀtama mo hai fua mo ʻIvi pea mo Noa pea mo hai fua. Taʻu ia ʻe 4000 kimuʻa. Pea fononga mei ai e lau taimi ʻo ʻalu fakaholoholo ai ʻo aʻu mai ke ʻo hoko mai ʻa Sīsū he kosipeli pea ne hanga leva ʻo liliu e taimi ke lau mei he ʻuluaki, ua, tolu, ʻalu eni ʻo tau aʻu ʻo 2020, 2022 he taimi ni. Sai. Ko e kosipeli ʻoku teʻeki ai ke matungau ʻa māmani ia Solo. Ko ia. Ka koeʻuhi ko e kosipeli ʻoku mahuʻinga ʻaupito he ko e, ʻe fakatefito ʻene tolonga e kosipeli mei he toʻu tangata. Ka tonu e paasi ʻa e toʻu tangata ki he toʻu tangata, toʻu tangata ki he toʻu tangata, ko hotau fatongia ko e paasi e pulu ko ia hangē ha ʻakapulu. Ko ia. Pea ka kovi hotau toʻu tangata, ʻe homo e pulu he ʻaho ni. ʻE mate hotau toʻu tangata, ʻe hoko mai heʻetau fānau, mo hotau fanga mokopuna, he ʻikai ke nau toe ʻilo ʻOtua nautolu. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e ʻauha. Ko e vave taha ia e fakaʻauha. Ko e ʻuhinga ʻetau mateakiʻi ai e Tohi Tapu ke paasi meia au ki hoku foha. ʻAlu mei hoku foha ke ne tupu ʻo ʻilo ko e ngāue ko eni ko e ngāue ʻa e ʻEiki pe ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻE Solo, ko e tuʻu ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e lotu fakakalisitiane, ko e lotu vave taha ia ʻene tupu he ʻaho ni. Pea ʻikai ngata he vave ʻene tupu, ka ʻoku vave ʻa e hē. Ko ia. Hanga fakatokangaʻi ange. Kuo kamata ke ala mai e kau fiekalaisia he kuonga ko eni. Pea ʻoku hangē ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke fai Solo. Toe fakaongo mai ange Solo fakamolemole hoʻo kiʻi fehuʻi ko e ʻuhinga ka ta fakaʻosi ʻaki ia ka ta foki ʻeta fakamāʻopoʻopo. Ko ia, ko e fakakaukau pē ia faifekau, ʻoku malava nai, ʻe hono fakalea ʻe taha, ʻoku malava nai ke tau lotu fakakalisitiane, ka ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ki he pekia mo e toetuʻu ko ia ʻa hotau ʻEiki. ʻIo, ko e kiʻi lave ki he pekia Solo, Ko ia. Koeʻuhi, ko e manatuʻi, ko e kamataʻanga, ko e ʻuhinga ia e fokotuʻutuʻu ko eni ko e faaʻi lēsoni ʻa e, fakamolemole pē Solo, faʻa taunga lea ka hangē ko eni ko e Uēsiliana, koeʻuhi ko e Kalisitiane, siasi kotoa pē ka ʻoku ʻuhinga pē ʻeku lave, faʻa lave ki ai, koeʻuhi ko ʻeku kiʻi mahino. Koeʻuhi ko e Siasi Uēsiliana, ko e ʻuhinga ia ʻenau fokotuʻutuʻu fakafaʻahitaʻu e Tohi Tapu. Koeʻuhi he ʻoku hanga ʻi he faʻahitaʻu, ʻo e kamata pē mei he ngaahi palōfisai, kau palōfita, haʻu ai ʻenau tala, ʻo e hoko mai Mīsaia, ʻo hoko mai Mīsaia, he fale ʻo e ʻaiʻanga kai ʻo e manu, pea hoko mai ko ia pekia, pea haʻu pē ko ia pekia, pea toetuʻu, pea ne hāʻele hake ki he taloni mo e toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻE Solo, ko e foʻi hisitōlia moʻoni ia. Pea naʻe hoko ia. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku kei puli māmani ke nau pehē. He ʻoku nau pehē foki he tafaʻaki pea mei he Mosilemi pea mo e Siasi Pahaʻi. Ko Sīsū ko e palōfita pē ia, ko e tangata pē ia. Ko hono ʻuhinga he ko ʻene tamai ʻa Siosefa pea ko ʻene faʻē ʻa Mele. Talanoa nautolu he human being ʻo Sīsū. Ka koeʻuhi ko Sīsū ʻi he tokāteline ia ko ē ʻa tautolu mei he Tohi Tapu, ko e ʻOtua ko e Laumālie, Sione vahe 4 veesi 24, ko e ʻOtua ko e Laumālie, naʻe ʻuhinga ia, ko e ʻīmisi, ko e faʻē, moʻoni pē lau ia ko ē ʻa Molitoni. Naʻa ne faʻē ki māmani ka naʻa ne tamai ki langi ē. Ko e foʻi fakamalumalu, ko e foʻi mafai, ʻa eni ʻoku ʻuhinga ai ʻeta vete tui. Ko e tui, ko e faʻahinga maama, mo e faʻahinga matangi pe ko e mālohi. ʻOku ʻikai lava e human being e tangata ʻo sio ki ai, ka ʻoku lava he human being e tangata ʻo fakamoʻoniʻi hono fuʻu ivi ʻaki ʻa e ʻauha. Pea mo e fakaʻauha, mo e fakatupu, mo e fakalelei, mo e fakamoʻui. Pea ko e, ʻi he lotu fakakalisitiane, ko e uho ena e tokāteline ʻa e siasi ʻoku ui ko e siasi fakapalofisani. Ko e siasi fakapalofisani, ko e fanauʻi ia mei ai ʻa e ngaahi siasi, ʻa e ngaahi siasi Katolika, siasi Uēsiliana, Uēsiliana Fakaongo, siasi Tonga, siasi Tonga ʻe ua, siasi Penitekosi. Kātoa, kātoa, siasi fakakalisitiane ko ia, ko e fanauʻi kinautolu, ko e fānau tama ia ʻa e palofisani. Fānau tama leva e Uēsiliana, ʻoku tau tui, tui e Uēsiliana, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, pea naʻa ne hoko mai ki māmani, ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Pea ne ʻalu mei ai ki he temipale hono taʻu 12, kamata hono ui ʻe heʻene tamai ke kamata ʻene misiona. Lele ʻene misiona ʻo aʻu ki heʻene hū atu ʻo fakamāuʻi. ʻAve ʻa e fakamāuʻi, ʻave ʻa e tautea ʻo kalusefai, toetuʻu, hū ki fonualoto, hū ki tuʻa. Kātoa, kātoa, ngaahi mape fononga ko eni ʻo e lotu fakakalisitiane ʻe Solo. Ko e ngaahi mape fononga ʻo e Tohi Tapu. Pea ko ʻetau fetaulaki mo e ivi moʻui ko ia, ʻoku fakatefito ia heʻetau tui. Ko e tui, ko e veʻeteka ia ʻo e Kalisitiane, ke ne lava mamata ai ki he ʻOtua mo hono puleʻanga mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ko e tui, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua maʻa hotau faʻahinga. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻeʻoange tui ki ai. Ka kapau ʻoku mate faiangahala, ko haʻana pē foʻui. ʻOsi hanga he ʻOtua ia ʻo tufa ʻene meʻaʻofa. Pea ko e tui, ko e pekia, ʻoku mahuʻinga ke tau tui ki ai. ʻO kamata pē mei hono ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Solo, ko hono talanoaʻi e tukufakaholo e ʻaiʻanga kai ʻo e manu, ʻo fakatatau pe fakamaliʻi ki he hisitōlia. ʻOku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Ko e hoko mai ʻa Sīsū, ke ne hanga ʻo pae kotoa e faʻahinga ʻo e tangata. He kapau naʻe ʻaloʻi ha palasi, ʻe hao e masiva, mo e fale Tonga, mo e fale pola. Ka naʻe hifo ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, hangē ha foʻi niu ʻoku tō ʻi Tonga. Ko ʻene ʻalu pē foʻi niu ʻo motuʻu, pea ko ʻene haʻulu pē ko ē mapaki pē mei ʻolunga, ko ʻene toko ko ē foʻi niu ko ia, ʻe teka e foʻi niu kae ʻoua kuo aʻu ki he maʻulalo taha. Kapau ʻoku ʻikai ke, ko e natula ia ʻo e tō ʻa e foʻi niu. Ko ʻene toki aʻu pē ki he feituʻu ko ē maʻulalo taha, pea ko ʻene toki fiemālie ia ke tuʻu ai. Ko e ʻuhinga ia hoko mai ʻa Sīsū ʻi he ʻaloʻi. Haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻalu ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha human being ʻe fanauʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Kae haʻu ʻa Sīsū ʻo aʻu ki he maʻulalo taha, kamata mei ai ʻene misiona. Ko e foʻi misiona ia ʻa Sīsū mei he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻaho e fakamaau, haʻu ko e lami ai. Ka ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ai ko e laione ai, ko e hāʻeleʻanga ua ia. Ka ko ʻene haʻu ko ē ko e laione, ko hai ʻe toe, ʻo, ko e meʻa he naʻe fanauʻi au ia he potu maʻulalo, potu hā. ʻO toe maʻulalo ange ia Sīsū. Ka naʻe ʻave ʻa Sīsū ki he maʻulalo taha, ko hono ʻuhinga, he ko ʻene hifo ʻana mei he māʻolunga taha. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai ko e laione, ʻikai toe ʻi ai haʻo fakamatala tonuhia. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko e ʻuhinga ʻoku kailangaʻi ai e polokalama ni, fakatomala, fakaefuefu, fakamolemole. Pea ko e pekia, ko ʻene aʻu ki fonualoto, ʻave hotau kakano, ʻave hotau ʻulungaanga fakalielia, ʻave hotau ʻulungaanga pauʻu, ʻave hotau ʻulungaanga feʻauaki, ʻAve hotau ʻulungaanga palakū kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia naʻe tuʻutuʻuni ai he ʻOtua ke fou ki faʻitoka, ke ne tānaki ʻetau angahala ʻo ʻave, ʻo faʻo ai. Pea hū mai ʻaki ia hono ʻīmisi ʻOtua, ko e ʻOtua māʻoniʻoni ia, ʻa e toetuʻu. Ko e mahuʻinga ia, ko e pekia, ko e mahuʻinga ia e toetuʻu. Ke tau ʻilo, ko e ʻOtua, Sione vahe 4 veesi 24, ko e ʻOtua ko e Laumālie, pea ko e laumālie ʻo e lotu, fai ʻaki ʻi laumālie, fai ʻaki ʻi moʻoni. Solo, ngali. Mālō. Faifekau, ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava ko ē ʻeta polokalama he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate, ʻoatu pē kiate koe Faifekau, kuo kapau ʻoku ʻi ai ha toe meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki, pea ta toki māvae he ʻaho ni. Solo, mālō ʻaupito pea ko ʻeta fakamāʻopoʻopo he ʻaho ni te ta foki ʻe Solo ki he tohi ʻEkisoto. Solo, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga, fakatokangaʻi, ʻoku tokolahi ʻaupito e hū mai e ngaahi tokāteline fakahala ko eni, ko ʻenau haʻu ʻanautolu ʻo toʻo ʻa e foʻi kakano e Tohi Tapu, ʻo e pekia, ko e hoko mai ʻa Kalaisi, ko ʻene haʻu fakakaʻanga e lao. Pea haʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko hono ʻuhinga ke hūmaki mai e kelesi. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai mei he polokalama ni, naʻe mei fonua e ʻaho ni, naʻe ʻi ai ko e hā hono ʻuhinga, ko e hakau ʻaneafi. Solo, ko e ʻuhinga ia ʻoku taungalea ai e polokalama ni, ʻene fakaʻapaʻapa ʻa e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he kau māʻoniʻoni ko ia, ʻa ia naʻa nau hanga ʻo paasi mai e pulu e lotu fakakalisitiane. Kia Toketā ʻAmanaki Havea, koeʻuhi kia Pīsope ko ena ko ē, pea mei he Siasi Katolika, pea ʻikai ngata ai Siupeli Taliai, kei laumālie lelei pē ʻa Siupeli he taimi ni, faifekau ko ia ko Senituli Koloi. Ko e kau tōʻonga Sāmiu Tupou. Ko e kau faifekau naʻa nau tauhi e foʻi moʻui māʻoniʻoni. ʻO aʻu foki ki he kau poto, ko e ngaahi foʻi fofongaʻi maama fakaʻatamai. ʻA ia ko Futa Helu. Ko hai fua ʻa e kau tangata ko ia, ʻo aʻu mai ki he kau ʻaho ni. Monūʻia hotau toʻutangata, ʻoku ʻi ai e ngaahi fofongaʻi maama fakaʻatamai. Hangē ko e kau palōfesa, ko e kinautolu e kau toketā. Ka ko e fakaʻamu ke tau foki ki Pouono, foki ki he tukufonua. Heʻikai ke tau lava ʻe tautolu ke tau pehē atu ʻoku loi e toʻutangata ʻaneafi. He ko e ʻaho pē ʻoku tau fakaʻikaiʻi ai e toʻutangata ʻaneafi, naʻe ʻikai ke mei fonua e ʻaho ni, ka koeʻuhi ko e hakau ʻaneafi. Ka ko ʻeta talanoa ko ē ki ai koeʻuhi ko e faifekau ko e tangata maama fakaʻatamai ko ia ko Senituli ko meʻa ko tangata maama fakaʻatamai ko ia ko ʻAkilisi, Samiuela ʻAkilisi Pōhiva. Ko e kaivai moʻoni ia e Tohi Tapu. He ko e fofonga ʻo e ngāue e tangata ko ʻAkilisi. Naʻe tokolahi pē hono mahamahaloʻi, mo hono mahamahaloʻi ʻoku totonu ke fai mo monomono ʻa e lao mo e konisitūtone. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha toʻa feʻunga ia. Ko hono ʻuhinga ke fehangahangai mo e tuʻi mo hono fale he ko e tāpuaki ia ʻo e lavameʻa ʻa ʻEne ʻAfio. Pea aʻu foki ki he kau tangata houʻeiki nōpele. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu hake. ʻOsi ʻilo pē nautolu. ʻOsi ʻilo pē nautolu ia kuo taimi ke fai ha fakamaama, ke liliu mo fakakakato e konisitūtone ʻo fakatatau ki he teka veʻeteka taimi. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha toʻa feʻunga. Talunga mo ʻAkilisi. Ko e tangata ia naʻe teuteuʻi he ʻOtua. Ko e ʻilo eni mo e mahino ʻa e polokalama. Pea ʻoku ʻikai fai e polokalama ia ke fanga kiʻi fakaveve ko ena ko ē, ʻa e fanga kiʻi fakaveve ko ena ʻoku fai holo. ʻE moʻoni leva e lea ʻa Piveni Piukala. ʻOua te tau ō fihia he tou momoho mo e fataki, fetaki. Tau ō sio ki he kakano ʻo e ʻumu naʻe fai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea atu ai, ʻAkilisi Pōhiva, ʻoku ʻi he ʻalofi ʻo e Lami. Ko hai ha toe poto he fanga kiʻi fakaanga ko eni ke tau pehē ʻoku ʻi heli. Lolotonga ʻalofi ʻo e Lami he naʻa ne ikuna. Pea mo ʻene lea ʻa Toketā Moulton, naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea tali mai ʻe ʻAkilisi meʻa, ko e taʻataʻa ʻo e Lami naʻe fufulu ai ʻemau moʻui. Ko e moʻui ʻa Tonga he ʻaho ni. Pea ko e liliu fakapolitikale naʻe fai he 2014. Ko e ʻuhinga ia ʻe fakaʻauha e fonua he ʻi ai e kau fakapulipuli. ʻOku ʻi ai e kakai naʻa nau hanga ʻo fufū e moʻoni. Ka ko e kole ki he kakai ko ia, fai mo mou ʻasi mai ki muʻa, ʻo tuku mai e moʻoni. ʻOua te ke hanga ʻo tanu ke hoko ko ha faingataʻa ki he fonua. He ʻe fua ia he ngaahi fāmili ko ia ʻa e faingataʻa e fonua. Sai Solo, ko e ta lave pē ki ai koeʻuhi ko e piokalafi e kau ikuna ʻi he tui. Tangata tui moʻoni ʻa ʻAkilisi. Fakatokangaʻi ko e ʻuhinga ia naʻe tāpalasia pē ai ko ʻene tui. ʻEne tuʻu maʻu ʻi he fuʻu kuonga naʻe lahi ai e fanga manu fekai. Kae kehe, ko e ta foki mai Solo ki he, ko e kiʻi foʻi potohi pē eni ia, ko e ʻoatu pē ʻaki potohi ko eni mei he Fuakava Motuʻa, naʻa ta meimei polokalama he Fuakava Foʻou. Ka ko e hanga pē ʻaku ʻo mono atu ʻa e kiʻi foʻi potohi ko eni. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 4 veesi ʻuluaki ki he 9. Koeʻuhi ke mahino lelei, ko e tui naʻe faʻu ʻaki e ʻunivēsi. Ko e tui ia. Pea ko e talanoa ko ē ʻa ʻEkisoto vahe 4 veesi ʻuluaki ki he 9, ʻoku ou fakaʻamu ke kau fanongo ke nau ō laulau ai, he maama ai ʻeta polokalama he ʻaho ni. ʻA ia ko e taimi eni naʻe fanongo ai ʻa Mōsese ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e taimi naʻe tui ai, he ko e ʻuhinga ʻene tui, he naʻe sino mai ʻa e fekau ʻi he leʻo pē. Ka naʻe fanongo hono telinga ki he leʻo, pea ne hanga leva ʻo ngāueʻi ʻene tui ʻi he tuʻutuʻuni mo e fekau ke ʻalu kafelo. Fekau mamafa Solo. Ka fekau atu ke ʻalu ʻo fai ha meʻa ki he tuʻi, ki heʻene ʻAfio, tau ongoʻi pē tautolu ia ʻoku faingataʻa koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻe finangalo lelei ki ai, pe moʻoni e lau ko ē naʻe fakaʻaluma holo ko ē meʻa, pe puke ai kita ia ʻave ʻo taʻo he ʻumu. Ka koeʻuhi Solo, ko e fekau ʻa e ʻOtua ki ha kakai ʻoku loto toʻa, pea ʻoku hoko ia ko e ikuna mo e lavameʻa. ʻOfa ke tāpuakiʻi e kau fanongo ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, fakataha mo ʻetau polokalama mo koe Solo. Pea ʻoku ou ʻofa atu ki he kau komeni kotoa pē, fakamolemole atu, kapau ʻoku tō atu ha lea ʻoku ngali fakafepaki pea mo hoʻo tui, ka ʻoku hangē ko ʻetau polokalama he ʻaho ni, tau ʻā Tonga, tau ʻā Fale Alea, tau ʻā kau faifekau, ʻo ngāueʻi ʻetau tui, ʻi he kiʻi vahaʻa taimi kuo ʻomi he ʻOtua, ke tau ngāueʻi ai ʻa e tui. He te tau fetaulaki mo e ʻOtua, pea te tau kaungā fakafetaʻi mo ia ʻi he ʻalofi ʻo e Lami. Kau fakafoki atu Solo, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito, faifekau, fakamālō lahi atu he lava ʻa e polokalama ko e ʻaho ni, Fafangu ʻo Saione, pea mo e ngaahi pōpoaki mahuʻinga kuo fai ki ai ʻa e polokalama. Fakamālō lahi atu e kāinga, ʻi he hangē ko e kuo ʻoatu e faifekau, hoʻomou kau mai, tau feʻao ʻi he polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione ki he uike ni, tau toki felōngoaki ʻi he taimi tatau pē ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō.